Membru F-FDTL na'in 126 promove ba postu alferes, no prontu sai komandante pelotaun, ho xefe tékniku iha unidade no postu sira. Serimónia promosaun divizaun husi ofisiais ba alferes ne'e realiza iha Metinaro, munisípiu Dili, kuarta-feira, loron 13 fulan Marsu, tinan 2024. Xefe Estadu Maiór Jenerál FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste, Tenente Jenerál Domingos Raul Falur Rate Laek informa, ofisiais foun iha estrutura hierarkia iha instituisaun F-FDTL nian ne'ebé hetan promosaun ba postu alferes. Nune'e, lori estrutura superiór no Komandu FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste nia naran, Falur hato'o felisitasoens ba promovidu sira. Tenente Jenerál Falur mós hato'o agradesimentu no rekoñesimentu boot ba dedikasaun husi instrutores iha Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato, no mós ho família militár ida-idak ninia apoiu ne'ebé ho komprensaun no motivasaun susesu militár sira-nian. No Falur konsidera ohin loron sai loron importante no istóriku ba povu no Estadu RDTL, liuliu instituisaun F-FDTL. Tanba Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato prodús tan ofisiais hamutuk 126. Kompostu husi feto na'in 26 no mane na'in 100, ne'ebé aumenta tan postu alferes, tuir nesesidade FALINTIL Forsa Defeza Timor-Leste nian. Estrutura superiór Komandu F-FDTL nia naran, ha'u hato'o sinseras felisitasoens ba ofisiais, rekoñesimentu boot ba dedikasaun husi instrutór no iha Sentru Instrusaun Komandante Nicolau Lobato. No mós ho apoiu ne'ebé boot husi ita-boot sira-nia família ida-idak ne'ebé ho komprensaun no motivasaun apoia susesu militár sira-nian. Señoras no señores, iha luta ba libertasaun nasionál, ita-nia rain konfronta ho momentu difisil barak. Maibé ita-nia defensór sira, liuliu ita-nia gerrilleiru sira, sempre hamriik metin hodi defende rai ida ne'ebé sira lori ba no sira-nia povu, ba sira-nia vida, ne'ebé merese ita hotu nia respeitu no admirasaun. Abilidades husi gerrilleiru FALINTIL maka sai fatór importante no determinante ne'ebé kontribui ba ita-nia independénsia nasionál. Iha funu ne'ebé desizivu ba ita-nia gerrilleiru sira hatudu superioridade husi sira-nia estratéjia no tátika, liuhusi sira-nia matenek kona-ba arte funu nian. Sira-nia naran boot tanba ho kualidades pesoais ne'ebé sira iha. Koñesimentu militár no tradisaun vitorioza ne'ebé sei transmite husi jerasaun ba jerasaun mai. Ohin loron, fronteiras iha konstante mudansa, xoke de kultura, aumentu demografia mundiál, signifika ita-nia militár sira presiza transforma an no adapta an iha kontestu revizaun paralela ba ita-nia estabelesimentu defeza nasionál. Ita-boot sira-nia responsabilidade husi ohin ba oin aumenta ba beibeik. Ho konfiansa ne'ebé instituisaun fó ba ita-boot sira, hodi prepara an atu hasoru ameasa, senáriu no risku ne'ebé tau iha risku ita-nia integridade territoriál no ita-nia povu nia pás no estabilidade, maluk sira. Ho ida-ne'e, ita-boot sira hanesan ofisiais presiza atualiza an no akompaña potensiál husi ameasa hotu-hotu iha rejiaun ne'ebé ita Timor-Leste mós sei hasoru. Hanesan ita hotu iha koñesimentu, potensialidade ba konflitu permanese reál tebes iha mundu ohin loron nian, inklui mós iha ita-nia nasaun. Ameasas la'ós tradisionál sira desestabiliza nasaun barak iha mundu. Tanba ne'e, ita presiza prepara an ba senáriu oioin. Ita-nia devér hanesan militár mak presiza prontu atu asegura katak ita-nia Forsas Armadas sira bele responde ba ezijénsia sira husi tempu prezente ho natureza ameasa lubuk ne'ebé ita sei hasoru iha futuru. Portantu, kursu formasaun ofisiál sira-ne'e hahú rekruta iha loron 5 fulan Outubru tinan 2023, no remata iha loron 13 fulan Marsu tinan 2024. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.